Dwi wrth fy modd yn cwrdd â'r gymeriadau unigryw yn y gyfres hon. A dydy'r cymeriad nesaf ddim yn eithriad. Mae Geraint The Snakeman Hopkins yn berchen ar gannoedd o anifeiliaid exotig yn ei dyn Llanelli, ac mae e hefyd yn arbenigwr ysbrydion. Fel rhywun sy'n dod o'r ardal, roedd rhaid i fi gwrdd â fe. Geraint! Come on, Carl. Get him mewn. Oh my gosh, mae'r clown yn scary. So ti wedi gweld ni fi eto, da? Oh yeah, by the way, mae fe hefyd yn gasglu lot o shit really rhyfedd. Cer di mewn a disgwyl wrth gwrdd y drws. Ti ôl y drws? Ie. Ti wedi gweld y dolls? Oh, fuck no. No way. Ti'n bod, mae bobl yn mynd yna i gael pisio, maen nhw'n cachu'n yn y O'n i'n mynd i gweud. A phan ddwedais i gannoedd o anifeiliaid. Bod rats i'r un, sgwâr maen nhw'n rhaid. Lot o bobl yn ofo nhw, ti'n bod. A mae'r gath yn cusanu nhw. Ti'n mynd dala di? Really? It's just like a sausage, I guess. Oh my god! Oh! Ti'n rhaid? Oh, really in my hands. Na fluffy. Oh shit, no. Wel, mae fe'n huge. Mae fe'n oreit. Na, mae fe'n mynd i neidio. Mae fe'n oreit. Fi'n mynd i gallu ddala hwn. Australian python. Na mae hwn yn soft, right? Mae fe'n edrych yn squishy. Yep. So os dala i benne, gallai ddim wneud yn byd i ti. Ti'n addo. Gallai ddim wneud i byd i ti gyda'i dyn, gallai. Dale. Wow. Oh, gallai ti mynd yn pennod draw yna. Mae'n pennod draw yna. So ti'n? Mae fe'n squishy. Squishy? Ie. A o'n i'n teimlo bod fy merthynas gyda Geraint yn cryfhau. Ond roedd yna un surprise arall gyda fe mewn golwg i fi. A rhywun bryd i le ti bod yn worried, os rydau mas gyda fi. Ymweliad i un o'r llefydd mwyaf haunted yn Llanelli. So beth grŵp o'n i hyn o Neptune i just ni? Ar y mewn dwps, no, just ti a fi a... A parti ni! So ni newydd cyrraedd yn Mhorth Tywyn, a ni ma nawr yn y Neptune. So mae Geraint mewn fyna yn barod yn paratoi. So, fi bach yn cyffroes, ond nawr fi'n dechrau mynd yn bach yn poop pants. So, let's go! Os ysbryd gyda ni mewn yn y tafarn yn hyn, gallwch chi roi sain i ni, neu chi'n gweld y teddy bear, gallwch chi wneud y teddy bear i gwmpo. Oh, fuck this shit. Calm down now. A chi wedi ddod i'r lamp mas i fi te ysbryd? I can't do it. Right, calm. Ti'n na, fi ffocin jwmpo can. No. Mae'n sheet i gyd yn mynd off. Oh my god. Os ysbryd arall gyda ni mewn te, odi ysbryd y merch fach gyda ni? Le mae... Dwtio rhywbeth yn gos i na. Dyn man, yn oreit. Ti moyn i ni fynd mas i'r corrid yna, i weld os gallwn ni ffindo rhywbeth yna, efe? Ie, oce. Efe? Ie. Right. Ti'n dod, guys? O, mae cat fan hyn. Odi ysbryd y fenyw yn gwyn gyda ni mynd nawr. Gallwch chi wneud sŵn fel hyn i fi. Beth oedd hwnna? Oh my god. Right, beth oedd hwnna? So'n gwybod beth apnod. Oh, fuck a da. Dyna mynd hyn. Odi ysbryd y fenyw gwyn gyda ni mewn ma heno. Dyna mewn. Fi'n iawn. Ti'n oreit? Oh my god. Gallwch chi roi sain i ni? Ti'n oreit? Be fe ti mami? Ie. Symos... Oh my god. Fi di gweithio fi, os rydau mas, ffacin rydau mas. Ti'n oreit am hynny, dal yn hynny. No. Guys, mae rhaid ni mynd. Mae rhywbeth od yma. Mae rhywbeth draw yna. Quick, mas, gloi! Ti'n serious? Mae rhywbeth yn y gornel. Cyn dod i gwrdd y Geraint, ro'n i bach yn bedrysgar ynglyn â'r fath o berson o'n i'n mynd i gwrdd. Sy'n clown yn scary. So ti wedi gweld i fi eto, dal yno. Rhywun sy'n cadw cannoedd o nadroedd,
cwrs o ysbrydion o gwmpas tafarn. Psychic sew, wedi neud fo. A sy'n gario amgylch Llanelli mewn hearse. Dwi'n meddwl be, byddwch chi'n iawn i ddweud ei fod yn fwy od. Ond y peth pwysicaf i'w gofio yw ei fod yn hapus ac wrth ei fodd dy be mae fe'n neud yn ei fyd bach ei hun. Rhywbeth dwi'n credu y gallwn ni gyd dysgu wrtho fe.